Noj qab nyob zoo rau ib tsoom Hmoob nyob rau saum huab saum cua. Hnub no kuv uas yuav tham txog peb lub neej Hmoob rau tiam 21 rau tam sim no. Kuv yog Hmoob Nyab Laj Hmoob Nplog tuaj nyob Amelikas teb. Ob ntu no thiab tiam no nyob rau Amelikas teb no muaj teeb meem ntau yam ntau tsav. Tej kev vam meej los muaj, tej kev tsis vam meej los muaj, kev nyuaj siab los muaj, kev zoo siab los muaj, kev ntxhov siab txog ntawm lub neej los muaj. Yeej vim yog tiam 21 no peb muaj tus kab mob kis siab kis ntsws, kuv yeej ib txwm yeej tham rau qhov no rau huab saum cua lawm. Tsis yog kuv ib tug, kuv thiaj tham xwb, txhua tus tib neeg tham ib yam nkaus li kuv tham thiab. Tab sis nyias muaj nyias qhov kev xav, nyias muaj nyias qhov kev tham, nyias yuav xav raws li nyias qhov kev tham, nyias yuav xav raws li nyias qhov uas nyias pom. Yog no peb yuav tau sib tham txog tus kab mob kis tiam 21 no ua ntu zus los rau tiam no. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj yuav tuaj tham qhov ntawm no rau peb ib tsoom kwv tij los yog rau saum huab saum cua no vam thiab cia siab tias nyaj nej sawv daws yuav noj qab nyob zoo, yuav haus dej los puv kev, noj mov los puv plab, yuav muaj dag muaj zog, yuav muaj ruaj ntsha yuav zoo, yuav muaj ruaj ntsha yuav mus kis rau tus kab mob, thaiv tiv thaiv rau tus kab mob thoob plaws nyob rau tseem ceeb thiaj yog cov nyob rau Amelikas teb. Qhov no yog ib qho kev kawm thiab kev txawj ntse nyob rau ntawm peb tsev neeg Hmoob, tiam sis peb tseem muaj cov tib neeg uas poob qab thiab caum tsis cuag luag lwm tus. Qhov ntawm no yog ib qho kev kawm peb tau tham thiab. Kuv ua ntej no kuv tham txog kab mob kis los yog peb Hmoob tias kab mob tuag, ces nyob rau ntawm lub teb chaws peb nyob ntawm no ces yeej muaj, yog Amelikas teb no sawv daws yeej paub tau hais tias pom tias yog ib qho uas muaj kab mob kis loj tshaj plaws. Sawv daws mus txog twg los yuav tau ceev faj yus tus kheej, yuav tau kom tsis txhob ntsib kab mob kev nkeeg kis tus kab mob, kom muaj dag muaj zog ua dab tsi los thiaj ua tau. Yog yus kis lawm tus ntawd yeej nyuaj rau yus. Yog qhov no kab mob kis ntawm peb nyob no mas yeej muaj na, yeej yog lub teb chaws kab mob kis tshaj plaws. Tsis yog kuv ib leeg thiaj tham xwb, ho txhua tus yeej tham thiab nej sawv daws yeej pom tau hais tias yog tus kab mob kis no kis rau leej twg tsev neeg lawm ces tsev neeg yeej muaj kev ntxhov siab thiab yog tau kev txom nyem ces yeej tsis muaj leej twg tau saib tau xyuas tau. Peb Hmoob kev cai mas peb muaj ib qho kev ntxhov siab ntxhov ntsws ntawm peb sawv daws yuav tau mus sib saib sib xyuas mus sib txhawb sib nqa. Mas qhov no yog ib qho nyuaj kawg nkaus rau ntawm peb tsev Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no na, cov coob thiab cov nyob rau Amelikas teb. Thiab kuv ho yuav tham me ntsis txog peb Hmoob. Qhov no ntag yog qhov kab mob kis kuv tau hais ces tso tseg no nej sawv daws ho yuav tau saib saum huab saum cua thiab sawv daws ho yuav tau ceev faj nyias tus kheej. Peb sawv daws yeej ceev faj kawg nkaus lawm es kom sawv daws noj qab nyob zoo tsis txhob raug txoj kev nyuaj siab txog ntawm tus kab mob kis. Txij no mus kuv ho yuav tham txog no peb Hmoob txoj kev uas peb poob qab. Tiam 21 no peb cov Hmoob tuaj nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no txhua ntxhov lawm. Kuv yuav hais raws li ob lub teb chaws uas peb tau tso tseg uas peb tuaj tsiv tuaj nyob. Thaum ub peb Hmoob yeej tsiv pem Suav teb los rau Nplog teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, tab sis cov pem Suav teb ces lawv muaj kev vam meej lawm. Ho tshuav ob lub teb chaws uas kuv pom tau hais tias peb tseem poob qab tshaj plaws yog teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog. Tsis tas li ntawd cov uas tuaj nyob tau vam meej me ntsis thiab muaj kev vam meej ces yog cov nyob Amelikas teb thiab lwm lub teb chaws xws li Fab Kis, Australia, qhov txhia chaw. Cov no yog cov tuaj pom kev vam meej kev sib txhawb nqa kuj zoo kawg nkaus lawm. Tab sis cov nyob rau yav Nplog teb, rau Nyab Laj teb, ob lub no yog ob lub teb chaws uas peb cov Hmoob tseem yog cov poob qab. Yeej vim tias yog peb txoj kev tsis sib txhawb nqa, peb tsis muaj kev sib txhawb nqa. Qhov no no yog qhov kuv xav tuaj tham txog kev sib txhawb nqa. Kuv tsis tuaj thuam leej twg, kuv yuav tsis tuaj tawm tsam leej twg, kuv tsuas tuaj tham raws kev sib txhawb nqa thiab kev noj qab haus huv, kev sib nug moo, kom sawv daws muaj kev sib hlub sib tshua xwb peb yuav tau xyaum. Tiam no peb yeej muaj cov neeg tub txeg xub ntseg coob, muaj cov muaj nyiaj muaj txiaj coob lawm, tiam sis peb tseem poob qab kawg nkaus li. Yeej vim yog kuv saib hauv YouTube kuv pom rau ntawm tus Thawj Lauj uas nws tseem nrhiav tau nws tus muam hlob nyob rau Nyab Laj teb txaus tu siab kawg nkaus, nws twb tsis txawj siv lus xov tooj, tsis txawj siv YouTube, tseem muaj ib tug ntxhais hluas mus qhia nws siv xwb. Qhov ntawm no yog ib qho peb yuav tau sib txhawb nqa. Kuv yuav tsis kom nej hlub nws, kuv yuav tsis kom nej xa nyiaj mus pub nws li uas cov Hmoob nyob Amelikas teb no hu tias yog Hmoob Amelikas xa nyiaj mus pab nws tus Thawj Lauj, yog kev pab thiab kev mus txhawb nqa nws kom nws ua nws zoo ntawd. Yog sawv daws txawj sib txhawb nqa thiab txawj ua ces yuav zoo ib lub tug qauv rau peb, tab sis yog hais tias tsis txawj ua ces nws yog ua ib tug kab mob rau peb. Yog li tam sim no sawv daws yeej hais txog pom tau hais tias cov Hmoob nyob Amelikas teb no ua siab zoo mus pab tus kwv tij Thawj Lauj ntawd kom nws los ua neeg zoo. Nws kuj tus tau yeeb lawm thiab tab sis nws ua kuj rais los ua ib tug kab mob rau peb sawv daws muaj teeb meem ua ntu zus nyob rau saum huab saum cua. Qhov no kuv yuav tsis hais lus Amelikas tias, tsis hais ib qho kom detail, tab sis tsis hais ib qho lus kom tseeb, tab sis sawv daws yeej pom tau hais tias, kuv pom tau hais tias nws tom ntej sawv daws siab xav mas yog hais tias xav mus pab nws kom nws ua raws ib tug neeg zoo, tab sis tam sim no sawv daws pab mus rau zoo li tsis yog ib tug neeg zoo, ua ib tug kab mob txhua plaws rau qhov txhia chaw, yuav ua rau peb sawv daws nim no muaj kev ntxhov siab, ua rau peb txawv sib haum xeeb thiab. Yog qhov no peb muab tso tseg li no. Yav no tom ntej no kuv yuav tham txog ntawm qhov tus Thawj Lauj thiab nws tus muam sib tham. Muab xav mas tu siab kawg nkaus, cas peb yuav poob qab tag npaum li. Ces 21 no peb tseem muaj cov kwv cov neeg tej tsev neeg uas tsis sib nrhiav tau, tseem tsis txawj siv tej xov tooj, txawj siv YouTube, tsis hais yuav nyob teb chaws Amelikas no yeej thiaj vam vam meej lawm, yuav muaj cov no, tab sis cov nyob rau Nplog teb thiab Thaib teb los yog teb chaws Nyab Laj, tseem muaj cov tus ntawd txaus tu siab kawg nkaus uas tsis txawj siv xov tooj, tsis txawj siv YouTube, tsis txawj siv ua Facebook. Hmoob, peb yuav tsum saib qhov no es peb yuav tau muaj ib lub kev kawm, peb yuav tau ua ib qho kev kawm rau txhua leej txhua tus kom tsis txhob, kom peb ho yuav vam meej mus tom ntej, kom peb cov lub neej tom ntej no mus kom peb txawj siv YouTube, peb txawj siv Facebook, tsis hais cov hluas cov laus. Kuv cia siab tias tom ntej no mus peb yuav zoo li ntawd lawm, peb yuav tsis muaj qhov kev uas tsis txawj siv YouTube, tsis txawj siv Facebook. Qhov ntawm no yog qhov tu siab kawg nkaus. Hmoob, peb yuav tau sib hlub mog. Peb hais tias txawm koj nej twg txawj nej twg ntse los yuav tau mus hlub cov ruam kom lawv txawj ntse mus. Peb yuav tau ua ib lub tsev kawm ntawv los yog ua ib qho kev kawm rau peb ib tsoom Hmoob, ntawm peb tsev neeg Hmoob, kom peb muaj kev sib txawj sib qhia, kom peb muaj kev txawj kev ntse. Xws li cov nyob Amelikas teb no yeej muaj kev txawj kev ntse lawm, yeej kawm tau kev txawj kev ntse kawg nkaus lawm. Tiam sis peb tseem muaj cov Hmoob nyob rau yav ntuj qub qab xws teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, tseem yog poob qab tshaj plaws. Qhov ntawm no peb sawv daws yuav tau sib saib sib xyuas thiab sawv daws yuav tau hlub peb tus kheej. Peb yuav tsum ua ib qho kev kawm kom kev qhia kom tej me tub me nyuam yav tom ntej no mus kom luag tsis txhob txom nyem li peb cov laus tas tom ntej no. Kuv xav hnub no yog kuv tsis yog tham rau nej sawv daws yuav, kuv tsis tuaj qhuab ntuas leej twg, tab sis kuv tham raws li qhov kuv kev xav. Peb yuav tau tsim muaj tsev kawm ntawv, kom qhov peb poob qab ntawd yeej vim yog peb tsis muaj tsev kawm ntawv, peb tsis muaj kev qhia, peb tsis muaj ib tug tib neeg los qhia peb cov txawj cov ntse. Ua ntej li peb yuav los qhia rau ib tug peb tsev neeg kom peb cov neeg, peb tsev neeg tsis poob qab, peb yuav tsum muaj cov tub txawj tub ntse mus kawm luag lwm haiv neeg coj los qhia. Peb los qhia tag peb ho yuav los qhia rau peb cov Hmoob thiab, kom peb cov Hmoob tsis txhob muaj txoj kev txom nyem thiab kev poob qab. Yeej vim yog li ntawd, vim qhov peb tsis txawj muaj kev sib hlub, peb tsis muaj kev sib txhawb nqa. Cov txawj ntse los nws kuj tsis muaj cuab kav los mus qhia rau peb cov tsis txawj ntse, cov ruam los peb ho tsis txhawb nqa cov ntawd thiab, cov txom nyem los peb ho tsis txhawb nqa. Peb mus txhawb nqa tseem yuav ua ib tug kab mob rau peb, lwm tus tseem yuav los mus ua xa qhov zoo ua los thiab tau qhov phem xwb. Tam sim no tus Thawj Lauj thiab tus Tsheej Muas thiab Nkauj Mim lawv cov no, peb kuj yuav tsum muab ua tej yam kev kom zoo, es peb txhob muab qhov kev zoo coj los ua ib tug kab mob rau peb sawv daws ris. Yog qhov no yog ib qho kuv xav tham rau saum huab saum cua no. Nej sawv daws tsis txhob xav txog tej qhov kev uas tsis zoo. Nej sawv daws yuav tsum xav txog tias yuav ua cas thiaj li pab tau ib tug li ntawd es kom kev zoo mus li ntawd, kom mus zoo mus li. Ho cov uas peb pab tau ntawd los nws yuav tsum nco ntsoov sawv daws txiaj ntsig, nws yuav tsum ua kom zoo mus kom tas, kom sawv daws tsis txhob tag kev cia siab. Es kom tsis txhob hais tias ua noj ua tam sim no ces noj tam sim ntawd xwb, yuav tsum tsis txhob ua li ntawd. Nws tsis yog ib lub tsev kawm ntawv uas yuav rau peb pab rau peb tsev neeg Hmoob tom ntej ces peb yuav poob qab zuj zus. Nej sawv daws puas tu siab txog rau ntawm Nrhav Lauj thiab Nrhav Lauj tus muam hlob nkawd es tus muam hlob ntawd tsis txawj siv YouTube es tsuas muaj ib tug ntxhais hluas los mus qhia nws xwb. Tau pes tsawg lub xyoo lawm es mam rov qab sib nrhiav tau. Qhov no yog ib qhov kev tu siab kawg nkaus Hmoob. Peb yuav tau tsis kom muaj kev kawm ntawv kev kawm rau peb tsev neeg Hmoob. Tsis hais nyob Amelikas teb, tsis hais nyob Amelikas teb ces peb mus kawm lwm yam neeg hauj lwm lawm, lwm yam lus yog kev txawj ntse lawm. Nyob rau Nplog teb Nyab Laj teb, qhov no yog ib qho peb tseem poob qab. Yog hais tias peb tsis hlub peb cov neeg lawm ces tsis muaj neeg yuav los hlub peb na. Tej mab tej sua, tej Nyab Laj, tej Nplog, tej Thaib tej lawv yuav tsis hlub peb. Yog peb muaj ib tug txawj tub txawj tub ntse lawm, peb yuav tau kom tus ntawd los mus qhia lwm tus, peb yuav tsum ua lub siab loj los mus qhia lwm tus. Yog tus muaj nyiaj lawm peb yuav tsum mus muab cov ntawd paub mus xyaum kawm yog li cas nws twb muaj nyiaj, nws lub tswv zoo li cas twb muaj nyiaj, nws muaj txawj ntse nws mus kawm rau lwm haiv neeg yog vim li cas nws ho twb yuav mus kawm tau, nws lub tswv yim los qhia sawv daws kom sawv daws vam meej yog li cas. Xws li Nrhav Lauj tus muam thiab Nrhav Lauj nkawd sib tham txog hauv lub xov tooj YouTube mas tsim nyog peb muaj tej lus dab tsi peb yuav tau sib kawm sib qhia, tsis txhob muaj kev tso nyom es ua ib lub tsev kawm ntawv rau peb cov neeg Hmoob tau kawm. Xws li teb chaws peb yuav tseem poob qab es peb yuav mus xav kom pom hais tias peb ua tau ntawd yuav tsum yog nyob li teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj. Yeej vim qhov peb qhov kev poob qab ntawd vim rau qhov peb tsis muaj kev kawm, peb tsuas mus kawm luag lwm yam haiv neeg, peb kawm tau los los peb tsis muaj coj los qhia ua lub tsev kev kawm rau peb, ces qhov ntawd yog ib qho peb poob qab. Qhov no txawm tu siab kawg nkaus sawv daws ho sib xav thiab seb ho puas yog li kuv hais ntawd thiab. Qhov no kuv yuav tsis hais kom sawv daws yuav, tab sis kuv hais kom sawv daws xav, xav txog yog qhov peb poob qab no yog vim cas poob qab, vim peb tsis muaj kev kawm. Peb yeej muaj cov txawj ntse, tab sis cov txawj ntse ntawd nws tsis los mus tsis pab tsis tau peb cov neeg uas tsis txawj ntse, ces thiaj yuav tsis muaj ib lub tsev kawm. Hnub twg yog peb ib qho kev kawm lawm hnub ntawd tseem nws ua nws sawv daws tsis txhawb nqa, nws tsis txawj ua, ces tseem yuav ua lub qhov kev kawm thiab qhov sib txhawb nqa ntawd tseem los mus ua ib tug kab mob rau peb xws li tam sim no Nrhav Lauj thiab Tsheej Muas lawv thiab Nkauj Mim lawv cov no. Qhov no yog ib qho kev uas kuv xav kom peb tseg, peb sawv daws ua hais tias yog ib qho kev kawm, ib lub tsev kawm ntawv kawm. Tus kawm ntawd los yog nws ua tus qauv zoo, nws yuav tsum ua kom zoo mus, sawv daws thiaj li muaj kev sib txhawb nqa, thiaj li muaj kev vam meej. Yog hais tias ua li tam sim no Nkauj Mim thiab uas Tsheej Muas thiab Nrhav Lauj lawv cov no, peb xav tias zoo peb pab mus rau nws ua txog tom kawg, tseem yog ua ib tug kab mob kis rau sawv daws xwb. Qhov ntawm no yog ib qho kev uas ua lub tsev kawm, lub tsev kawm ntawd kawm tsis tau zoo, kawm mus ces nws tsis muaj vam meej, nws qhia tsis tau zoo rau peb ib tsoom Hmoob. Hnub no qhov no yog sawv daws yuav tau saib, sawv daws yuav tau xav. Kuv hais tsis hais kom leej twg yuav, tab sis kuv xav tham raws li qhov kuv xav. Cov Hmoob nyob Amelikas teb no siab zoo es hais tias mus ua muab nyiaj coj mus rau tus Nrhav Lauj quav yeeb thiab Tsheej Muas ua tus ntawd ua ib qho kev kawm rau peb tsoom Hmoob kawm kom ua zoo mus, tab sis tsis yog li ntawd. Ces sawv daws pom tau hais tias Tsheej Muas Hmoob uas nim no Nrhav Lauj ua qhov chaw los nrhiav noj nrhiav haus xwb, tsis yog qhov kev kawm qhov kev sib pab. Ces qhov ntawm no yog kuj yog ib qho tsis zoo, thov kom sawv daws ho xav thiab na. Tsis xav kom leej twg, tsis hais rau leej twg npe, tab sis tam sim no kuv yuav tuav Tsheej Muas thiab Nrhav Lauj lawv thiab Maiv Mim lawv npe los, Nkauj Mim lawv npe los thov nej zam txim thiab, vim rau kuv xav hais tias kuv xav pom tau kuv ib txwm yeej kuv pom thawj zaug kuv xav tias Nkauj Mim thiab Nrhav Lauj thiab Tsheej Muas nej yuav ua ib lub tsev kawm ntawv, yog los yog ib qho kev kawm rau peb no, tab sis ua txog tom kawg no ua cas lub tsev kawm los yog qhov kev kawm ntawd ua rau ib tug kab mob rau sawv daws thoob plaws rau ntiaj teb tam sim no xwb. Peb kuv xav hais kuv thiaj yuav hais nej lub npe rau saum huab saum cua no, kuv tsis yuav hais phem npaum li cas rau nej thiab, tab sis kuv muaj kev hais tias sawv daws yog hais tias sawv daws ua tau ib qho chaw kawm, ib qho kev zoo, tsis txhob ua chaw coj los nrhiav noj nrhiav haus xwb no ces qhov ntawd yog ib qho yuav zoo rau peb tsoom Hmoob, peb yuav tsis poob qab. Yog hais tias peb tsis muaj qhov li ntawd es peb tab tom siv qhov no los ua kev noj kev haus xwb, tsis yog ua qhov kev kawm no ces zoo li tam sim no ces peb tseem yuav muaj qhov kev poob qab mus tom ntej. Nej puas tu siab Hmoob? Yog nej tu siab li kuv thiab nej ho xav li kuv xav no ces nej sawv daws ho yuav tau sib pab. Tias nrhiav tau noj tau haus nrhiav me ntsis ntawd los tsis txhob muab ua ua kev kawm xwb, tsis txhob ua qhov chaw kawm, tsis txhob ua qhov muab coj los ua chaw nrhiav noj nrhiav haus, tsis txhob muab qhov kev khib coj los ua li ntawd ces yog ib qho neeg qauv tsis zoo rau peb ib tsoom Hmoob. Kuv tsis hais kom leej twg yuav, kuv tsis hais kom tsis qhuab ntuas leej twg, kuv hais raws li qhov kuv xav, qhov kuv kev tham. Yog qhov tias kuv ib txwm kuv yeej qhuas Tsheej Muas thiab Nkauj Mim nej cov no thiab Nrhav Lauj nej cov no, kuv cia siab tias yog ib lub tsev uas kawm uas peb yuav tau kawm, peb yuav tau ua zoo mus, tiam sis tam sim no tsis yog li ntawd. Ces kuv pom Tswv Lauj tseem nrog Tswv Lauj tus muam hlob es tham ntawd tsis txawj siv YouTube thiab tsis txawj siv Facebook, cov tau pes tsawg xyoo nkawd mam sib ntsib. Ces kuv xav mas peb kuj txaus tu siab kawg, peb xav xwb tej no yeej txaus peb tu siab, txaus peb yuav pauv, peb yuav tau muaj ib qho lub tsev kawm nyob rau Amelikas teb no. Lub tsev kawm ntawd peb yuav tsum kawm luag lwm haiv neeg tag ces peb yuav tau mus kawm ua rau peb cov neeg thiab. Yog li ntawd thiaj yuav tuaj tham rau saum huab saum cua, kuv xav pom kom peb tsis poob qab no mas yuav tsum yog peb yuav muaj lub tsev kawm, peb leej twg ua los ua rau ib qho sawv daws kawm, tsis txhob yog kev nrhiav noj nrhiav haus. Yog ua kev nrhiav noj nrhiav haus ces yuav muaj kev ntxub ntxaug, yuav muaj kev khib siab kev khib, ces qhov ntawd yog ib qho yuav muaj teeb meem. Tam sim no kuv vam thiab cia siab tias nej txhua txhua tus yuav tau hnov kuv cov lus no. Yog kuv xav yuav hais ntau tiam sis hais ntau los tsam hais qhov qub xwb, ces kuv hais li no xwb, noj qab nyob zoo rau nej txhua txhua tus na.